chu personal issue related a kahin sim nom in, lungset tah in hin ngaipi diuvin kahin temin ahi. March tarik 2, tarik 3 vel chun ka purse a kona sum cash a kakoi 8000 tabang hi ka room sunga ka jeans a kakoi kot a kakhai ahin, akimaidoh in. Ahile kakiphatlam jeh chun in langa te kanu le kanaote ho hi kahetsah tapon ahi. Ahin tuni kho in tarik 18 March 2025 nilhah hin kanaonu ahung lhungin, ka umkhom lhon ahin, in langa gache kahung lhungin, ahile athil ho acheck le ahile abag a akoi passport le visa chu ana um tapon ahi. Aumdan hi anjo a kasei kasum cash 8000 toh chun hiche visa le bag ho hi khatvei mana manga achoidoh nu achoidoh pa hi kibang hidingin ginchat ginmo ahi. Achoidoh nu achoidoh pa hin a target chu bag chu hidingin ginmo aumin ahi. Ajeh chu hiche bag hi bag mantam ahin, amel a ivet nang le hoi ahin. Chutile hiche achoidoh nu achoidoh pa hi ka close acquaintance ho, kaloi kapai eihung vil jing ho hiding kagingmo in, akoi jong chu kasei chet theipon. Ajeh chu kitup tah chu kot ho kikhah jing ahin, hijeh chun tuni lhah hi kahin seinom pen chu hiche chu hintin, aladoh nu aladoh pa hin lungset tah in hiche video kasem hi imu khah uva ahile, nei hung thah peh uvin lang, asum le abag ho le chule ngailut tah mi khat in eipeh perfume mantam tah ho jong chu mantha in chu kati tapon ahi. Kanaonu hi sa February 18 langa chu in lama ana che, houbung mi ahiloule khosung mi agalhah ahin, ajeh chu ama hi, aji hi Spanish ho ahin, 2021 na chu pastor in i culture custom kitho lhingset jou a hi ama hin agop ahin, hiche a pat a chu khulang Spain ache theina dinga visa kahin boipi lhon ahin, kum 3 kum 4 val lang hi, tukum 2025 February a chu kahin kimu lhon nana chu tuni nikho hi mang ahitai. Akitepna lhon a, ajipa toh akitepna lhon dungjuiya chu March tarik 28 a ticket akah lhon a ima jouse suhfel ahitan ahi. Ahung pui dinga ajipa jong hi 21 tulha March 2025 a dinga hi ticket ahin kikah kitna ima jouse suhfel ahi kit tan ahi. Ahinla tuni nikho in, in langa agache in ima jouse khosung houbung mi agalhah jouva, Delhi ahung lhun le hiche lai in muna hiche chu sukha ahin, phamo nomo kasa lheh jengin, thil dang la kabol thei kasei thei umpon, hia chu eihung vil jing, eihung toupi jing loi le pai khat le ni tou jin ichoidoh khah uva ahile lungset tah in amun aphat neiteppi in lang hiche la chun kimuto hitin, molphona ding ima jong seipong kating, kei jong akham kham a chu nampi le society involve kahi jeng, koima kakhaisang na nompon, koima kasuh molpho nompon ahi. Lungset tah in nahin gel thei ahile, hichu nahin bolpeh in lang khuti louva ahile kanaonu hi molpho ding, chule kei jong kamolpho dingin aum tan ahi. Kamolpho ta ahile ka social involvement ho le kapanna hiche Delhi muna ho jong hi affect kha dingin aum tan. Hijeh chun chu jouse kagel ahile personal issue hijongle family matters ho seidia lomlou tahtah jong ihetthem na dinga kahin seidoh khatan, lungset tah in ken jong kahin seidoh ta ahile, aladoh nu, achoidoh pa, achoidoh nu hin nahin gel thempeh in lang kasei bang chun mun khat a kisuto dingin kahin temin kahung taovin ahi. Kakipah e.